Tsumbunyani utava ri kona even se ni vuya ka Yeah. okay mara ina ni njhani naka ku asiboye ku numa ndawini vatukulu va gomana zavani swihluke swa ngungunyana vo machava ku tsongola swa van'wani na mixaweta xikan'we na ku amukela eka mgeo the junior channel vito ni mtj double rm kingston jamaica john roots rocking rock from the mountain of zenga ku va na sikamana mi le tiko ra ka xikundu ni khensa kahle eka n'wina mi nga ni languta sweswi a ni tivi ku mi langusa na hlekani kumbe na madyambu hambiswiritano ke loko mi langusa kandziyiso lowu mi ri magondweni ku chayeleni ni kombela mi ya mahlweni mi chayela hi vukheta mi landzele swikoweto sweswo le magondweni hi ndlela yo yaleyi nongonoko i vativi ku antswa hi karhi ku hashtag nodember hashtag hi kurisa lava hi nga na vona ka siku ra namuntlha ni interviewa youtuber kambe ku twa ku youtuber leyi i mani langusani la alright ni kombela mi subscribe la ka channel ya Mbulavulo Junior vito hine Mhayivava. alright vayingiseri mystery leswaku Mhayivava u ti mi subscriber ka channel ya mina so ni kombela mi endla tano leswaku hi ta fambisana so Mhayivava byela mina ku laha ka YouTube ti-video ta wena ti va ti kha ti vulavula ngopfu hi yini Mi vone ni endla yini ka ti-video leti mi nga ti vona like what do you see in them? vona hi Mhayivava kam lexi a ni ringeta ku vutisa xona kahle kahle i ku hikokwalaho ka yini u pfuli YouTube channel ti-video ta wena content leyi nga laya yi vulavula ngopfu hi yini Xivutiso xa ku why ni create channel ni kombela ku mi hlamula hi xivutiso mi ze hi ku vona ti-video ta mina vona kam na kutwa mina ni follower ya wena ni yini ka channel ya wena ya Mhayivava channel ni fika ni subscribe ti-video ti nga laha na ti tiva so a ni lava wena u byela vayingiseri laha vayingiseri yana ni ka Mhayivava mi ya vona mara u ta mi byela kahle kahle channel ya yena yi vulavula ngopfu u ti tivisa hi mfumo ti tivisi kahle ku Mhayivava i mani i jari kula hi mbaxa ha swi tiva mara Mhayivava kahle kahle i mani mavito ma wena mi li pasini kumbe wa pasi u nga ti tivisa kam ya mi vula swi hlamusela ku mi la hi tivisa njhani ni given wa ka ngoveni noma a Bushbuckridge ni tshama hala kusuhi na le Hlokani ni tshama ka Million under Manyeleti le Manyeleti ni tshama ka Million le village leyi ni tshamaka ka yona yaleyo ni tshemba ku ni hlamule kahle xivutiso xa n'wina. alright vayingiseri loko ku ri xibamu xi himetele tindleve hi matlulu mi swi twini ka siku namuntlha hi na YouTuber ku nga Mhayivava kambe ke mavito makwe ma mapela lama nga le ka pasi i given wa ka ngoveni so Mhayivava ni byeli laha hi yihi artist leyi u yi rhandzaka wena as u ri Xitsonga music analyst Which artist do I love the most? Wow. Okay, I'm an analyst of Xitsonga music, right? So, kuvulavula vanhu hi le kaya leswaku a hi ri good quality. So, ku hlamula xivutiso swa tika because u no hlamula no ku ni rhandza Thomas Chauke maybe vaseketeri lava rhandzaka Jojo Maluleke va ta vulavula swilo swin'wanyana swa ku I'm not an analyst mara na ku byela xin'wana na analyst ya football ya ka SABC yi na team leyi yi sapotaka a nga kona munhu wa ku va square and a ni nge pfuki ni ve free and fair for everyone ku na vanhu lava nga ta always va rejecta ti-opinions ta me based on my character on my attitude mara there are a lot of artists that I love na ku mention na tona rhandza munhu wa ku fana na Mr. Bao Bermuda Benny Mayengani Mr. Post na ta yamba ni n'wi rhandza swa ku mara I still love Mr. Post ka Madavula and Miloro even though when I reacted to that album ana ha ri ntsongo so na ya mahlweni so Madavula Moya i ngoma ya vanhu lavakulu se ni fumini se ni na mali se ni fika katsongo n'wananga ka u tiyisela Miloro yi ndlela ku pfuka na mpo like hi laha dama a nga ni khumba kona and then I developed some love for this guy man ni rhandza artist leyi baka music lowu ni relate na women xisiwana se ni rhandza ka music wa ku tala and then ni rhandza Sulu Makama anti ku ni mention na ni rhandza munhu wa ku fana na Dr. Thomas Chauke ni rhandza fana mali wa ku rhandza va Brandwood a xa ti lexi xinhlengwana mara I hope ni kuma vito ra kona ni rhandza President Mafangani ni rhandza Popo Khwatsi munghana wa mina swo boha ni n'wi rhandza I love General Mosca so much
rhandza namapensele. Like I love a lot of artists. So not favorites that made that I can't mention them all. But like yeah, na Tony Alex, Mr. Alex na Mr. Tony na varhandza ngopfu. Like ni rhandza tinqambi to tala ngopfu. So besides being ni rhandza na Themba Nyathi, and he's a homie. Vavona loko munhu a ri wa kwala kaya and you do some crazy things, man. Like you need to appreciate that person. Like I saw him once. Arikulukeni aloka vanhu still as a salute, and then mundzuku ni ya n'wi vona kun'wanyana food endla kun'wanyana. I was so inspired. But like I love his work ethic and his attitude towards music and his attitude towards people. If you share a space with that guy, you will learn something very smart. So those are the people I love so much. I love even many other artists. Some to ka tinga artists ma ku se ndo ku vulavuleni I know ta swilo swi tsale hansi. Van'wani va ri ku puxiwa leyi ti puxaku Xitsonga swag brand I brand leyi taka eka wena leswaku u tinyungubyisa hi Vutsonga. Vatsonga swag brand va ku tisela swiambalo lama nga khoma kahle majesi matsengo wa 320 rand ntsena. Swikipa swa tikhaindi timbirhi to hambana lama nga khoma kahle velvet t-shirt hi ntsengo wa 170 rand ntsena. Alright, no tshemba na ku pfumela leswaku vayingiseri mistwini hinkwaswo leswi nga hlamusetiwa hi Mhayivava. So Mhayivava byela mina ku swi khoma njhani loko ka ti Facebook ka ti Twitter vanhu vo tala va ku tseketsela hikuva u endla ti video ta wena va ku hayi Mhayivava u tseketsela music ti artist ta music wa Xitsonga va ku riketela vanhu ka Facebook na swi tiva. So wena as u kho analyze music swi khoma njhani sweswo? Alright, timhaka to swi ni khoma njhani ku va vanhu va ni rhukatela ka YouTube ne? I want to be honest with you. Loko na ha sungula ku create channel yin'wana ya Given Ngobeni, that is the channel which I said was inspired by Manyanga. So this one was just a follow up based on that one, because that one I could not monetize it because any creator is still on account, and then I had to leave it. Loko munhu a ni rhukatela ka YouTube, ni ti byela swa ku I said something that is very true, and anga swi lava ku accept ntiyiso walowo. So loko ni vula xilo lexi pfaku xi khumba munhu swi ri ntiyiso a ri ntiyiso wa vava, so that's what clicks in my mind. So ni tivisa ku okay ntiyiso wa vava, and there's nothing I can do to help that person have a fine. And a swi ni vava khale la ka YouTube leyi ni ku byela ku yo ya Given Ngobeni, mara sweswi a swa ha ni vavi because ni swi toloverile. Wa ntwisisa i fana swa mfambi swi endla ka ti-comments ka mi rhukatela ti-artist ka ti-comments to ka Facebook. Look, if I see you there and ni ku tiva na screenshot ni ku sendela ka WhatsApp, u nga pfunti u nga maki swo fana leswi unkulu mundzuku ta va na vana u ta tikuma se u tolovele leswi ku na n'wana mara wa tikuma u rhukatela munhu ka Facebook, n'wana wa fika vona chaka leri. So a swi ni vavi na katsongo, like a swi ni khumbi, like a swi ni khumbi na katsana a swi ni touch eka nene a swi ni vava ku tlulonelini, like what have I done? I get a lot of threats on Facebook. Sometimes loko ni famba ku la ku ba what, like I know they won't do that. Sometimes va kwati malo ya hlangana patwini ta tela u teka xinepe na mina ku fana na van'wanyana va nga teka swinepe na mina. So